jiök ɛn ɣöö nɛr malä wëë kä yɛ. Gak. Ɛn ɛ dämandun yɛɛr cɛ lar tɛth lɔaac walɛ kɛ cäŋ 10 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. So sorry cɛ jɛny diɛ jɛ cɛ teni almost approximately 2 weeks. Kan ben kä social media tëë kɛ ti ŋuan ti wuɔr kɛ kɛn Europe ti lɛ la bɛ ti lɛ wi̱c na la gak gak. Duŋni ɣöö cɛn dee lan kɛ ŋuak kä social media. So cɛ ben, cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö ti lan ɛ bä kɛ kɛn lɛr com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kä ɣöö dee kɔr gaŋ dee gua̱n tɛɛr ti lan ka lat. Ɛn bä ta̱a̱ guic kä media wanɛ duŋni ɣöö ci telephone ni bä cɛ tekɛ technical problem plus ti kɔ̱kiɛn ci lɛ cɛ lɛ te ruacdiɛn. So kɛn cɛ pen ben kɛ gua̱a̱th mɛ kɛɛliw. Lar yɛ tɛth lɔaac kä nɛy rɛ nɛy diaal tin la jɛk message ni kä ɣöö cikɛ ga̱a̱c kɛ gua̱a̱th cɛ wä thi̱n ɔ. Ani lar yɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö raan kɛɛliw mi tiɛm ji̱. Nɛy ti ti̱i̱m kɛ nɛy ti nhɔk kɛ ɣöö la na diɛɛr kɛ ɣöö dɔ̱ cɛ te mi ci jɛk mi la riɛk. Inɔnɔ. Tin cɛ jek kɛ complain malä, so cɛ te thin ci riwdiɛn bä cɛ wee thɔk. Mɛn mɛ telephone rial kä mɔ cɛ Facebook de lɛl Facebook de ca de yar. Inɔ. So ani bia kɛ mal kä page dan. Nɛy rɛ nɛy diaal lan ka nɛy rɛ bun daŋ diɔk ti lan ka nɛy rɛ kä social media tin lɛl bun kɛ kui̱ nuɔra. Kä nɛy rɛ bɔn in tekɛ kä ŋa̱t mɛn cɔal Division 20 mɛ te kɔn thi̱n mɛ ruac kɛ kui̱ nuɔɔrä. So lar nɛy diaal tɛth lɔaac tin kɛn give up. Ɛ walɛ tëë kɛ ruaacni ŋuan te go̱o̱rä bä ruac thi̱n. So bäkɛ kuɛn kɛ ɣöö yɔm mi ci kɛ wä jek. Bi cua lɛl ni mɛn guic yiëë dee gɔaa kɛ ji̱. Ruac in nhiam tëë kɛ ti ŋuan tëë jek kä social media ti gua̱a̱rdiɛn wä kä köö ran gua̱n comni bä comni bä nyɔk mat thi̱n kä kɔn nuɔɔrä. Ala mɛ nhiam go̱o̱rä bä ruac kɛ ruac mi ca lat ɛ wun mi cɔal i̱ Ezekiel Lol Gatkuɔth. So tëë kɛ mi bä lar gɔaa alɔŋ. Thank you, thank you. Tëë mi bä lar wut i̱ cɔal i̱ Ezekiel Lol Gatkuɔth kä ruac mɛ alɔŋ bia luäk kɛ bia share dɔ̱ dee cop mal mi gɔaa dɔ̱ dee cop kä Gaa-jaak community. Ku Lol Gatkuɔth ruacdɛ nɛmɛ go̱o̱r ni ɣöö bi Gaa-jaak bi kɛn liŋ a gɔaa kɛn tin Lol kɛ. Ku tëëk nɛy ti kui̱c tin lɛr rɔ kä social media, but mi wa wä lath bi nɛy ti ŋuan jek ba kä wä lat tin lɛr rɔdiɛn kä Lol. Ruac rɛwdɛ ɛn bä ruac kɛ kui̱ nɛn tin la lar ɛn ɣa̱c ɣöö. So ca cɛ dee ŋuɔ̱t kua support, ca dɔ̱ cɛ fail kɛn ɣöö bɛ na näk bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ thuk kärɔ. So tëëk mi go̱o̱r rɔ bä lar kä kɛn ta̱a̱ lat kɛ kui̱ gat Macar dee assassinate kiɛ dee luc. Ruac ɛn dɔ̱diɛn ɛn guudiɛn. Bɛ ben thuk kɛ mi lat kɛ kui̱ wut mi cɔal Nathaniel Oyet. So bä ben Gɔaa tëëk ram cä lɛ wä lueek nyiŋ tɔt lät noise. So jɛn ti yɛn Gaa-jaak community kɛ ti go̱o̱r wä bia liŋ gɔaa kä gatdan Ezekiel Lol Gatkuɔth. Ɛ ka riɛt ɛmɔni lar lat kɔn cɛ te nɛy ti bi kɔn pal ɛlɔ̱ŋ kɔn ji̱ Upper Nile. Ci pɔl kɔn lɔŋ ja̱a̱ŋ tin jak kɔn jap ɛ dhualan bɛ rɔ rep. Ram ɛ nhiam thi̱n ɛ Lol Gatkuɔth. Ram ɛ rɛwdɛ ɛ wut mi cɔal i̱ wut ɛmɛ. Ɛ wut cɔal i̱ Gai Kok kä Lɔw. So ram ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Garuth May. So kɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ kä Upper Nile ci kɔn pal lɔ̱ŋ kä ŋa̱t ɛ la tin lat kɛn kɛ ci kɛn kɛ liŋ. Kɛ kɛn tin kua kɔl ɛ dɔl kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ la guamɛ bä ruac thi̱n ɔ ɛ interview mi ca lat ɛ Lol Gatkuɔth kɛnɛ wut ɛ journalist mi cɔal Mathiaŋ mi dhɔl ja̱a̱n kuɔ Lol kuɔ ilɛ thiec kɛ ti ŋuan. Ɛlɔ̱ŋ. Inɔnɔ duundɛ ɣöö bɛ yɛ kulɛ wä lar tin bä kɛ riɛɛr ti kɛn diaal. Ala kɛ nhiam tin bä lat yɛ kɛ puɔ̱ny tin cä guic kä Lol. Tin bi Lol yar. Kä ci kɛn bi yar Lol kärɔ bikɛ i̱ ben gat Gaa-jaak bi kɛn future bi kɛn ŋa̱r ŋa̱r. Mi wëë kɛn ci kɔn gak ti̱ti̱. Lol Gatkuɔth ɛ cäŋ mi tëë la thia̱a̱c di̱i̱tɛ representative kä kɔn jɛn ku kɔl nyuur kɛ jɛ mɔ ca ko̱r tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ ɣöö kuäär kä yɛ nɛy tin te tin ŋɛɛthɛ. Ti la Gaa-jaak, especially kä Loŋ Cuk kɛnɛ Maiwut. Inɔ kä kuäär mi raan ram mi representative kä yɛ mi lät ti jiäk. So la jɔɔc jɛ mi cia mat kɛ jɛ kä bɛ la direct lɛn ɣöö nɛy ti mat kɛ kɛ ruac lat ɛmɛ. Run tɔ̱tɔ̱ bi ɣöö resolve cɛ li̱w ki cɛ gua̱a̱r ɛmɔ mɔ luth. So kɛn ti diaal tɔ̱ bi ɣöö resolve kä yɛ ba wi̱i̱ a thiec kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la nuɔɔri cɛ kɔn, especially kɔn nuɔɔrä ba kɔn thiec kɛ cɛŋ kɛl. Ɛ nuɔɔrä tin kɔ̱kiɛn. Kä ɣöö ŋuɛ̈ni kän yɛn tɔ̱rɔ̱ gak mi ŋäc yɛn kɛ kɛ ti jiɛk mëë bit yɛn ɣöö ŋäc yɛn ɛ kɛ ti cia rialikä ɛ dɔ̱ yɛn la lo̱l jiök ɔ wä latkɛ. Kɛ ɣöö la lo̱l mɛn te lɔcdun. So köönɔ, ɛn yɛɛr bä rɔ nam kɛ ɣöö jiɛk kɛ ram kɛl ci nhɔkɔ. So bi nɛy rɔ nam kɛ ɣöö ti jiɛk kɛ ɣöö run ca raan bä thi̱i̱k kɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö mëëdan ci ruac thi̱n dhal ni ji̱ kɛ ɣöö ji̱n kärɔadu. Lo̱l gat kuɔth mëëdan, mëë tuɔɔk ɛ tëë cin jiɛk tin tuɔɔk ɛ walɛ ci ma tëë lät ni wal. So tuɔɔk ɛ jɛ kɛ ko̱r ëë ci tuɔɔk kä Nathir. Cɛ lar ɛn ɣöö kä nɛy ti te kä Nathir la nɛy ti cɔal Dec Bor kɛ terrorist organization. Cɛ lar ɛn ɣöö kä public media, so nyuth ɛn ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛy tɔ kɛ terrorist. So kä nɛy tin kui̱c thok liŋ li̱nh tin la gua̱n kɔn. Ɛ la ram mi cɔal i̱ terrorist, ɛ ram mi gua̱n tɛr mi ci rɔ rialikä bi kum bɛ yar kä thilɛ thuɔ̱k mi lätɛ. So ram mɔ la kum ni diaal kɛn a nyiir ba nyuak kua̱r in thiee gua̱a̱ mɔ ba näk mɛn mi ca nööŋ ca yiɛn. Cɛ kɔn naŋ kä kɔn terrorist la kɛ kɔn ji̱ cɛn. Ti thil cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɛɛr kɔn lɛt kɔn mi jiääk mi ci rɔ lot lo̱k kɔn kum ba kä i̱ kɔn kum a go̱r. Cu lat nɔ kui̱ ji̱ Nathir. So cu ji̱ Nathir a puc cua kä tui̱t la terrorist kɛ ca lar ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n lo̱l gat kuɔth mi la nuɔɔr. Cua riam nhial jak cua gar waŋ. Cua ɣɔk ku näk nakä mɛ dɔŋ ku ca ku thuŋ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɔ nɛy tɔk nɛy ti lo̱k ni kum baaŋ thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛnɛ. Cäŋ wa näk bɛ thil bi kum bɛ ŋa̱c nɔ kɛ terrorist nakä tɔ. Cua lar lo̱l gat kuɔth cua duer kɛl mi jiɛk ku ci na dul ithin kä ca riɛt mi ci ti thin mi jɛn ku liŋ li̱th ja cɛ kɔn luaŋ luäkɔ. A duŋ ci ɣöö ci na ben struggle lɔŋ kä social media, nyuɔth kɛ thun nak na so dee jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö dee riɛt ɛmɛ dee kɔn näk kɛ run ŋuan. Ɛ kɛl mi cua duer mi cua guic kä lo̱l gat kuɔth ni ɣöö duer mi jiɛk. Wëë lat gua̱a̱ ëë wee wiee thi̱n mëë ca mac jun da̱k näk mɛ wä wut ya lur ëë kɔŋ wiee thi̱n gua ŋa̱t gua farac kä wut karam kä mac jur. Ezekiel Lo̱l Gatkuɔth cu rɔɔdɛ ben nyɔk kɛ riɛt mi cu nyɔk lat bä ni kɛ public social media cu bä raar cu lar ni kɔn thilɛ kɔn dör mi dɔ̱diɛn döran. Ram mi yuɔr ka̱r ram mi duth piny, ram mi moc thurbil kɛ jath, ram mi moc yio̱w ti gɔ̱r gaatku kɛ mi̱th gaatku. So jɛ la dör ɔ kɛ ji̱ raan ciɛn tämɛ döran kɔn nɛy ti ɛ Salva Kiir Mayardit. Ala ɛn do̱rɛ ɛ Salva Kiir Mayardit mɛ yɛn bä bia ŋa̱c inɔnɔ yɛn nɛy ti ruacɛ kɛ. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci Salva Kiir Mayardit ci lɛt ci jɛ la ram mɔn ku lɛt ci kuɔlɛ kɔk ni ɣɔ̱kɔ ti jek kɛ jek mi dɔ̱diɛn kuɔlɛ kɔk kuɔlɛ ben kämɛ na la ɣöö kuɔ South Sudan lɛ miɛth ɣöö ci ma ɣöö kɛ kɔk South Sudan, resource South Sudan mi la jath South Sudan mi ci lɛt jɛn Salva Kiir ci jɛn ɛ lɛt jath piny muɔ̱ɔ̱n. Ɛ mi te thi̱n ɛ wanɛ mi kuoth rialikä la resource mi ba jek kɛ nɛy tɔ̱. Mi nyuɔ̱th ɣöö yɛn Salva li̱w dee ŋot kɛp nak yio̱w kä lɛ na kä jɛ ŋa̱t ɛ köök kɛn jath ni te piny mi kɛn ɛ thuk. Inɔ. So Salva kɛp mi kɛp ni jɛn kä kuak South Sudan ce̱tkɛ citizen ti kɔ̱kiɛn cu lɛl ɛ jɛn bia do̱r ɔ jɛn jek ɛ ŋɔak kä jɛ mɔ. Nɔmɔ political cu ben te ti ŋuan ti cua guic ɛlɔ̱ŋ la weeks kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö ɛŋu dee Salva ram mi dee guic ɔ jɛn ci source of income ki ci jɛ ram in jek ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ŋɔak jɛ kɛ la kɛ kuak South Sudan. Ca ku lath ɛ wi̱i̱ kuak ni köö muthul la kuäär bɛ kuak bɛ kɛ dɛɛk ɛ na pɛr. Ci kuak cieŋdɛ kɛ kuak nɛɛni diaal. So nɔmɔ cu nɛy ti ŋuan cu kɛ nööŋ ɣöö cua Lo̱l Gatkuɔth cua kueth kä cua kɔn kueth ɛlɔ̱ŋ kɔn Gaa-jaak köö guic jɛ la political figure kɔn kä lat ruaacni ti cual ti cien tɔ̱tɔ̱. So jɔɔc jɛ ram pɛl kä yɛ mɛn cia naŋ nhiam mi wëë tëë nɔnɔ kä nɛy ni ci kul duɔth cäŋ tin kuil nhɔk wä raan ku dɔɔr in lɛ peekni mɛ la na rɔ thiec kɛ mɛ la na kueth mɛ la lo̱k kɛ dee ram mi te nhiamdun. Dee ti jiɛk dee kɛ lat bia ka̱p piny köö buar kä yɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ba yɛ kueth. Kä bi riɛk kɛ tin la̱t ɛ bikɛ ben kä yɛ. Cua rɛwdɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn cu Lo̱l Gatkuɔth cu rɔɔdɛ ben nyɔk. Cu nyɔk lar ɛn ɣöö cɛ lar ɛn ɣöö ɛn bä pa̱a̱th. Mi wä kɔn IO, mi wä kɔn wä ja wee path, wä IO wee bɛ rɛy by election, lat ɛ banɛ nhɔk, by election, lat dɔ̱ bi Riɛk Macar path. So kɔn diaal kɔn nɛy tekä parliament ti. Ba kɔn woc kɔn diaal mɛn security ga̱a̱n kɔn. Nɛy ti bi ben kɛ nɛy kiɛn mɛ kapier kiɛn mɛ nɛy tin bi ben lɛt ala cleaner bi kɛn kɛ nööŋ ni thɔŋ mi thil ram bi tekä kɔn. Mi nyuɔ̱n ɣöö cuanɛ nhɔk ɛn ɣöö woc kumdan, mi wa kumdan woc canɛ yio̱w päl. La gua̱a̱ mɔ cɛ nyoth ɛn ɣöö lo̱o̱l. Cɛ lɛt ni ɣöö dee wec gɔaa, lɛt ni ɣöö dee puɔ̱nydɛ gɔaa. Cäŋ jiɛk wec bi wec li̱w kɛ li̱w kä cakɛ yio̱w jek. Cɛ care about this one. Ɛ jɛn kuɔ la riet ɛmɔ köö mi lɛt ni ɣöö bi wec gɔaa. So ci kɛn ɛ ŋa̱c already ni ɣöö cikɛ fail. Dee kɛn election dhil nhɔk. Ci kärɔ dee lɛl ɛ kɔn gaŋ kɛ dee kɛn election nhɔk kɛ dee ram mi dɔ̱ŋ ben. Dee a wec bɛ rialikä. Dee mɛ kɛn bä mi a wec rialikä ci car wä guänh diaal kä ci mathur te thi̱n mɛ kɛn bä dee ti̱i̱l kɛ dee raan cu nyuur kuak ɔ tin ci jek kuäär kɛ dee kɛ lɛ cam kɔc bä kä ca wec ca security maintain wi̱i̱ni kä lo̱ŋ cuk ji̱ lo̱l gat kuɔth. So cu lat ɛn ɣöö mi kɔr wä ja juɔc kɛ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä can lät kɔn diaal thil lat ɛ banɛ jek. Buɔ̱mnɛ ɛ cäŋ thuk kä nuɔɔrɛ kɛ thuɔ̱k kɛ ɛn thuk a i̱ ɣöö a thuɔ̱k ɛ kɔn ca juɔc ɛ ŋuɛ̈ni ɣöö kɔn nakä nakä. Inɔ nɔmɔ bä cu nɛy ti ŋuan cu surprise cu lo̱l cu lat nhiam nath bä kä public social media. Cu lat publicly kä social media. Cu lo̱l cu puɔ̱ny ŋuandiɛn cu ben nyɔk lat kä ɣöö ka̱n nuɔɔrɛ ka̱n kɛ näk. Näk nuɔ̱ɔ̱r mi ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cu lo̱l ɛ lar ɛn ɣöö thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ca näk ɛ ɛn kɛl. Nɛy ti nakä nakä nɛy ti dɔɔr ji̱ dɔaar ti gak kɛ kumɛ ɛ kɛ nakä tɔ jɛn gɔaa lɔ̱ŋ dämaar. Ɛ kɛ nakä tɔ. Duŋ nakä nuɔ̱ɔ̱rä kä mɛ ta̱a̱ ga̱a̱r ca wi̱r ɛ ga̱r. Ɛŋu ca näk kä ta̱a̱ kɛɛl kɛ ja̱a̱r. Cu lo̱l cu lat nɔmɔ cu lat bä kä public media kɛ go̱o̱r ɣöö ba ku liŋ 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 ɛn ɣöö thilɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti nakä. Kä kɔn tɔ̱ nakä gaat nakä mɛn nakä dɔŋ nakä kä mɛ ɣɔk. Ala kuak kɔn diaal waŋ mɛ ti ti cuŋ ti ci dee yiëth kɛ na ɛn ki wä duɔth bä ci kɛn ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä dee lɔ tɛr mi na thuk dee kɛ lɔ duɔth wanɛ mɛ dundiɛn da̱k mɛ thil nɛy bikɛ ben cieŋ. Waŋ kä bä kä ɣöö kä jiɛn kä lɛn kɛ na. Ɛ jɛn thil nuɔ̱ɔ̱rä ca näk nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn nakä nɛy ti dɔɔr. Nakä ni nɛy ti dɔɔr Nhial Dɛŋ Nhial dɔɔr. Malɔ̱ŋ a wanɛ dɔɔr. Ŋa dɔɔr. Ca ciɛ man riɛn ca bäk ba bäk ni nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nɛy ti cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi kua lo̱k ni ram mi ci wee cɛn kumɛ go̱o̱r ba ciɛ man ɛ bäk. Ɛŋu kan ja̱a̱ŋ tin ci tin lo̱k kumɛ ɛŋu kan ciɛ man diɛn bäk kä tekɛ dhor. Tekɛ kɛ county ni tekɛ kɛ state ni. Ti walay ni. So cu wee ca näk ni nuɔ̱ɔ̱rä nakä ni nɛy ti riabɔl ti dɔɔr. Inɔ kä gua̱a̱ mi ca wä näk ni ti dɔɔr kɛ rɔ la ŋuɛ̈tni wa dɔŋ näk wa mɛn näk wa gaat näk gaat bä kɛ ji̱ dɔaar. Riɛt ɛmɔ cu lo̱l gat kuɔth ɛ lar. Ɛ la puɔ̱ny ŋuandiɛn mi cu jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cu mat kɛn ɣöö lo̱l gat kuɔth. Cɛ ku bɛ ruac pan mi ruac kɛ kɛn mi a cɛ video diɛn jiäk ni pan dun ɣän lät kɛn ɛ gua̱a̱c ci wä but kɛ cɛ tekɛ riɛk kä Facebook dee a Facebook ca gɛk. So kɔc lɛ jek pan. Ca interview a dhol jiɛŋ mi yɔl a mat thiaŋ ciɛ thiec kɛ thiec ni ŋuan lɔŋ ti canɛ nɛn kä social media wan thiec ni tɔ̱tɔ̱. Tëëkɛ ti ŋuan ti ca analyze thi̱n. Rɛw bäkɛ lat yɛ. Ɛ la mɛ nhiam. Ɛ dhol ɛmɔ thiec ɛ lo̱l ɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä ci ɣöö ɣɔr nuɔɔrä. But go̱o̱r ni ɣöö bɛ jɔɔc ji̱ jɛn thiec ɛ la ɣöö lo̱k ɛ kumɛ. Duŋni ɣöö ku lo̱l ku kumɛ ku lɛ defend kä lo̱l ɛ nuɔɔr ba ku lɛ ŋa̱c ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ lo̱l ram mɛ. Lät ɛ mi dɔ̱ ca riɛl lo̱l guic la kɛ thuɔɔk dee lia̱a̱ nuɔɔr da ku lɛ riaw kɛ jɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱m bä kɛ jɛ. Ruaacni ti lat ɛ cɛ kɛ dee lat mi lo̱ inɔnɔ. Kä tëëkɛ South Sudan dee ɛ guic ba käp. Lat ɛ kɛ ni̱i̱ŋ kɛ ɣöö ŋɛc jɛ lo̱l. Ɛ ram mi ci kɛn rial kɛn ɣöö bi kɛn ben thiec bɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ben jay cɛ bi cɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn. So bɛ ben jay cäŋ thiec jɛ kɛ thiec ti buɔ̱m buɔ̱m bɛ ɣaa loc ni kɛ ɣöö ku defend kumɛ. Cɛ bä gaak. Rɛwdɛ mi cɛ kɛn ci nɔmɔ. Kä go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ lo̱l bi kɛn ɛ moc kɛ riɛk kɛn ja̱a̱ŋ bi kɛn ɛ käp. Cäŋ ɛ wä lo̱l ɛ fail ɔ kɛ mobilization ba käp ba dhil yɛn. Kɛ ɣöö cɛ lo̱l thiec ɛn ɣöö ji̱n ci kɔn riabɔl ɛŋu jiɛn kɛ ji̱ ɛ mëëdan. Thiec ɛmɔ thiec bumbum. Mi nyuɔ̱th ɔ ŋu jiɛn kɛ ji̱ mëëdan ɔ kɛ ŋu bäkɛ ji̱ mɔ thiec in dɔ̱diɛn in cä ben jiäk bum min tin dee lo̱l käp. Ɣöö ji̱n guiy jɛ ji̱ royal to kumɛ la kumɛ in te guiy jɛ nhɔkɛ ji̱. Ɛ ji̱ loyal to kumɛ. Kiɛ ji̱ royal to kumɛ. Kumɛ nhɔkɛ ji̱. Cu lo̱l loc ɛn ɣöö nhök mi nhɔakä cɛn dee ŋa̱c ram in kuäl ɛ guic lät. Kɛ ɣöö mi ciɛ guic la cä lät ɛ gɔaa ɛ jɛn dee pek in nhɔk ɛ dee ŋa̱c jɛn. So thiec ɛmɔ thiec bumbum. Kɛ ɣöö nyuthɛ ni lo̱l ɣöö ji̱n ca yɛ ŋɛth ɛ yäŋ mɛ tiee. Cäŋ näk kɛ ciɛ muɔɔrä bä bɛ ŋuɔ̱t ca yɛ ŋɛth kɛ ɣöö mëëdan ci kɔn jiɛɛn kudun lɛ wi̱i̱ a luny jɔk. Inɔ köör nuɔɔri tekɛ kɛ nuɔɔr weu kɛ nɛy tëë cɔal i̱ thɔn a liɛk. Ala nuɔɔr weu kɛ nɛy tëë ci duɔth exactly tëë kɛn raan cak ɣɔn ëë kac raar kɛ riɛk kɛɛl cɛ duɔth ni rɛɛk. Cɛ mɛn te gat ruth ma̱a̱cni. Cikɛ duɔth ni rɛɛk thil mi wä kɛn a go̱r kä ŋa̱t ni raar. Cikɛ duɔth rɛɛk. Sorry, ram mɛn cä lar mɛn daan bä wä gat ruth ma̱a̱c ram mɛn pɔl na dɔ̱diɛn ɛ kun puɔc, kun puɔc. Nɛy tëë ci duɔth cal kɛ nuɔr weu tëë ci duɔth guay yio̱o̱n lo̱k kɛn ɣöö ɛ cäŋ mëë nak kɛ nuɔr dɔɔr ti dɔɔr cikɛ rɔ tɔ̱k cikɛ rɔ lɔ nyuɔth ɛn ɣöö ji̱n kum nak ni kɛ nuɔrä. Cɛ gat ruth mac. Thɔn a liɛk kɛ nɛy tëë kɔn ɛ wä yio̱w ɛ luɔc jɔk. Lo̱o̱l ɛ thɔn a liɛk ko̱ ca yiɛn la cɛ tek ɣöö dee ka̱c raar duundɛ ɣöö luny jɔk ɛ kui̱ yio̱o̱ni. Nyuɔth kɛ ni jiɔ ji̱n thɔn a liɛk ci bä i̱ köö nhɔk ni kumɛ, but ji̱n enemy ti kumɛ duundɛ ɣöö i̱ buɔth juɔ̱ɔ̱c ni ji̱ kɛ ɣöö guiy jɛ thil gua̱a̱p yio̱o̱ jek. Köö nɔnɔ ci ni i̱ ŋɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ cäŋ bi ti ŋuan bikɛ lat bä cu car dɔ̱ŋ ŋa̱th ji̱ dee ni tuɔɔk dee in käp bä ki dee in mo̱o̱ riɛk ci riɛk ti kuul guic na. Direct, indirectly nyuɔth kɛ ni nɔmɔ. Inɔ. Mi cɛ kɛn go̱o̱r kɛ ni ɣöö lo̱o̱l bɛ bä raar bɛ lian nuɔ̱ɔ̱rä ben jay kä bɛ lo̱o̱l ba lo̱k ɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal thilɛ mi ba nhɔk ɛ cäŋ ɛ jɛn cuŋ ɛ run kɛ election, so thil ram bi lɛ compete kɛn ja̱ŋ ko bi kɔn nɛ kɔn lo̱k kɛ bikɛ no̱o̱ŋ ni nɛy tin lo̱k kɛ tin lo̱k kɛ tin lɛ ti jiäk. Kɛn bi kɛn a lar ŋak tëëk ɛ ticket mi yuɔrkɛ. Cɛ lo̱l nyɔk thiec kɛ ɣöö ji̱n di rɔɔd cuŋ ɛ lo̱l cɛ rɔɔd bi cuŋ ruac in te lat ni kɛ yɛn ji̱ Kenya kä especially lɔ̱ŋ yɛn Gaa-jaak liɛŋ kɛ gɔaa kä wä ji̱th kädun. Cɛ lo̱l thiec ji̱n ɛ tɛ mi cuɔ̱ŋ ɛ na di rɔ cuŋ. Ci lo̱l wee cɛn rɔ dee cuŋ. Cɛn rɔ dee cuŋ kɛ ɣöö ɛ raan Salva Kiir Mayardit. So dee lat ni duɔɔp in bi Salva path kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛn cabinet dɛ. So thil ram dee te dee rɔ cuŋ kɛn kuäärɛ. Mi nyuuth ɣöö lo̱o̱l in ta̱mɛ mɛ kɔn ku tiath kɔn Gaa-jaak ka̱n tini kɔn da̱ŋ rɛw diaal canɛ ku biɛt ɛ lik guur kɔn liŋ kɔn ruacdɛ. Irun ɛ cäŋ yɔrkɛ ni election, election dan dee kɔn yɔr Salva Kiir Mayardit kä dee kɔn pɛl dee Salva jiök a wa la̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ rɔ la puɔ̱nydɛ dee kɔn ben pɛl inɔ kɛ ca gua̱n kackɛ. Dee kɔn pɛl inɔ dee kɔn yurkä. Run dee kɛ naŋ ka̱n ni kun dee ɣöö yɔr kä bak Salva Kiir. So dee Salva Kiir dee publicly dee lia̱a̱dan dee rɔɔdɛ rep kɛnɛ yaak. Lo̱l cɛ kuäär go̱r. But lɛt ni yio̱o̱kɛ. Lo̱l cɛ tik nath cɛ go̱r. Lɛt ni yio̱o̱k gɔlɛ. Lɛt ni tik gɔalɛ. Ram mi cɛ nɔmɔ kɛ ɣöö ku lan gɔl cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cɛ diɛɛr kɛ mɛn bi wä tuɔɔk kɛ nhiam kiɛ mɛn bikɛ näk. So thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee naalɛ diɛɛr kɛ jɛ bä ba lät kä dee rɔ ku lät kɛnɛ gaat kɛ tin lät ɛ kä tɔ dee gaat ku cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Ɛn ku kuäär wi̱i̱ a jek ɛmɛ jek ɛ nyiŋ kɛ mɔk ɛ jek dee göl kä dee nyiŋ ɛ jek. Riɛt ɛn dɔ̱diɛn ɛ lo̱r ɛ bi lar. Cɛ lar ɛn ɣöö ɛn ca thiec kä ji̱n mɛ ti ɛn ta̱mɛ ji̱n kuäär nuɔɔrä cɛ wee ciɛn kuäär nuɔɔrä. Ca jɔɔk ji̱n kuäär ŋa? Ti kuäär köö ji̱ nuɔɔr cɛ wee ci cɛn ti kuäär köö nuɔɔr. Ta kuäär köö raan South Sudan mi citizen mi ci tekɛ liberation mëë dan lat kɛ Sudan mëë wuɔcɛ kä ni mi ta kɛ participation thin. Cɛ lɛt thin. Inɔ ciɛn ben ŋa̱t, of course. Ɛ citizen South Sudan ɛ puc cɛ mɛ cɛ lar riɛt kɛl mɔ ɛ cuɔ̱ŋ dee lar nɔ raan South Sudan. Jɛn ɛ ku kɔn lɛ go̱r bä kɔn nɛ dial nɔ kɔn kɛ kɔn citizen South Sudan. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn tëë dee kɛ jɛ kɛ ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ te nhiamdan bi kɔn kulɛ guɔ̱ɔ̱r la second citizen. No. Kɔn diaal pɛr kɔn ja̱a̱ŋ citizen South Sudan mɛn kɔn bä. Dee kɔn dhil cieŋ pɛr dee ŋuɔ̱t dee kɛm ram ci duer lat mi ŋa̱c kɛ duer mi kɛp dee i̱ ben raan kɛp mɛn Salva Kiir Mayardit mi duer lat dee ŋuɔ̱t kɛp. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ go̱r. Min ku nal te dɔɔr kɛ yiëë nhɔak kɛ kum ni run. Ɛ ɣöö ci kumɛ cɛ na da̱a̱k tëë nɛy ti cieŋ la ɣöö cäŋ ci duer dui̱r lɔri. Ca i̱ bi punish ŋuɔ̱t kɛ nɛy ti a ŋuɔ̱t ku la wi̱i̱diɛn la bi ŋuɔ̱t kɛ punish. Kä ba cieŋ jiɛk. Cɛ lar ɣän ɛ raan South Sudan yɛ kuäärä kɛ ɣän South Sudanese. So ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dee kuäär dee jiɛk. Ciɛ nuɔɔr. Mi nyuuth ni ɣöö kuäärä jiäkɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ raan South Sudan mi jiäkɛ kɛ jɛn degree ni la la̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. But ciɛ kɔn nuɔɔr jakɛ jak kui̱ support. Kɛ of course, la ti kuäärä duni ɣöö ɛn ɣöö jiɛn kä do̱r ɛmɛn cɛ bath. Cɛ bath. Cuɔ̱ŋ ji̱n kɛ do̱ru. Bɛ wä ni kä bum a level in ti thi̱n. Ji̱n nhɔak ji̱ ɛ nɛɛku ti̱ti̱ kɛ ɣöö mi wä nɛɛku i̱ wä lo̱k run mi nɛɛku kac dɔɔr bi ɛ kumɛ disturb ɛ kɛn kä ti gua̱a̱ lɛ representative diɛn cikɛ bi wä lua̱ŋ kɛ luäk. So ci kumɛ ji̱ mi nhɔk kumɛ go̱o̱k ram mi nhɔk kɛ nɛɛkɛ. Mi tëë riɛk i̱ tuɔɔk mi dee kumɛ kuɔth kɛ nɛy tin ji̱t community kädiɛn bɛ wä ba ruacdɛ wä liŋ kɛ ɣöö nhɔak ji̱ nhɔk ɛmɛ lätdɛ. Ci lo̱l kɔn kɔl piny ni ɣöö gua̱a̱m mi jɛn lätdɛ kä ruaadɛ lätdɛ la raan South Sudan baŋ mi thil do̱r. Ci mëë cɛ lar do̱r ɛ Salva Kiir Mayardit. Kä gua̱a̱m ɛ latdɛ jɛ ta̱a̱ kɛ na ti te piny kumɛ. Ala final at last mɛn kual go̱r ni ɣöö bia liŋ gua̱a̱ kä tin ci lo̱l kɛ lat. Ɣöö lo̱l ɛn ta̱mɛ. Cɛ lar ɛn ɣöö kɔn Gaa-jaak, especially lo̱ŋ cuk kɛnɛ Maiwut. Ɛ jɛn ɛ tekɛ piny SPLM-IO. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö ɛn ta̱mɛ SPLM-IG, sorry. La te kɔn piny Salva Kiir Mayardit. Kɛ lɔcdan kɛɛliw. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö cäŋ ci cɛ ben cɛ rɔ ben cuŋ kɛ jɛn kat Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn dee 95%. Ɛ la jɛn 45. Wi̱i̱ ɛ kuɔr ɛ jɛn dee kɛ jek kä kɔn Gaa-jaak. Dhieec kä ro̱o̱diɛn kɛn dee te raar kɛn diaal nɛy ti lo̱k lo̱k lo̱k. Jɛn nɛy tɔ̱ kɛn diaal nhɔk kɛn. Puc bɛ dhil lar ni nhɔakä, mɛn bɛ lar nhɔakä kɛ jɛ ɣöö nɛy tin la raan wee bä riɛt bä gɔɔl, ci nɛy ti wali la raan wee bä duɔ̱ɔ̱r lar mi thuɔ̱k. Kä bä gɔɔl bä nyuur gɔɔl kɛ ɣöö thilɛ gɔɔl ram nyuɔr thi̱n dee thuɔ̱k pin kɛ jɛ latdä jɛ. Cikɛ li̱w, ci do̱ nɛy ti kɛl kɛɛl. Nɛy ti kɛl kɛɛl tɔ̱ kɛn kuɔl cɔl lɔ dhieec wi̱i̱ kuɔr kɛn bi te raar ɔ. But jɛn 45 dee ka nɛɛkä. Kɛ ɣöö duŋɛ jɛ tekɛ thi̱n kɛ nɛy tɔ̱ tekɛ ŋa̱c ɛmɛ lät ɛ gua̱a̱ mi kä Jubɛ. Riɛk ca nhɔk mɛmɛ kun a nyuur ɛn kum mɔ. Ca nhɔk ni ɣöö Salva Kiir gɔaa tëë mi lät ɛmɛ gɔaa. Du na surrender kä ɣöö thilɛ mɛc, thilɛ gua̱a̱ wä na thi̱n kɛ gaat. Nɛy ti ŋuan ni kɛn. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn 5% tin kuɔl ɛ lat ɛ kɛn dɔ̱ dee Salva Kiir nhɔk tɔ̱ kɛ ɣöö kui̱c kɛn mi lät Salva Kiir. But 95% kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ŋɔak liɛŋ ɛ lɛɛr tin wä. Ci kɛn wut yal Salva Kiir kɛn dee yurä kɛ bi kɛn lar wä path kä Gaa-jaak. Nɔmɔ kac cɛ gak ni guay ruac thi̱n ëë cä ŋa̱t dee jek thi̱n cɛ jiö lo̱l cu mi ci ma thuɔ̱k cu lät journalist kä public. Mi ca jɛ dee wä jek ɛn jɛ lo̱ŋ cu ku jiɛn thi̱n thil ni dee support thi̱n ba yurä kɛ. Lo̱l cɛ lath ni yio̱w nhiam jɛn cɛŋ bɛ wä mi cɛ wä dee wä moc naath yio̱w dee na cua köök kɔrɛ ca kuäär kɛ lat in la lat kɛ ni wä ni naath mi ci raan ben kɛ yio̱w ba cu wä ca kuäär kui̱ yɛn mɛ jiɛɛk bi wä tuɔɔk ni wä kuäär riɛk. Ca bi ka̱m ram mi yɔ̱ŋ, ca bi ka̱m ram mi thil lɔc, ca bi ka̱m ram mi dual dual, ca bi ka̱m ram mi kui̱ mi ci pɛl mi dak pɛlɛ. La wi̱i̱ a luny kä yɛ la riɛk mi bi yɛ bi näk. Ɛn mɛn cia lat la mi gɔaa mi nyuuth ni ɣöö kuäär ca kɔk yio̱w. Nɔmɔ a la wä lɔcdun a gɔaa yɛn nuɔɔri diaal bä. Kuäär ca kɔk yio̱w ram mi duaar mi wä ben kɛ yio̱w i̱ jaŋ i̱ yɔr ɛ kä ba jiɔt nɔw ci bi wä luaŋ. Ci bi wä luaŋ i̱ ruun mi wee kään wi̱i̱ wä thöl bɛ nɛy bɛ näk kɔn caap. Kɛ kuäär thölɛ ɛ jɛn wä bɛ wä ben la lia̱a̱. Ti̱ti̱ kɛ ti lo̱l gat kuɔth kɛ lat. Ɛn ɣöö kɔn ka̱n tin da̱a̱r rɔw te kɔn piny kumɛ Salva Kiir Mayardit. Nhɔk kɔn ɛn ɣöö kɔn Salva ŋot lɛt ɛ gɔaa latdɛ, lɛt ɛ development, lɛt ɛ ca̱ri, lɛt ɛ duel wal. Ti lɛt ɛ gɔw kɛ lɔŋ kä thil ram näkɛ, thil cɛ nɛy näk. Kɔn Gaa-jaak nyuur nɛy gɔaa cɛ nɛy lat ca̱ri, nɛy lat mathuri ɛ duel gɔr dɛ lɛp gɔr gaatkɔ. Cɛ nɛy moc kɛ lɛt, lɛt nɛy kä ka̱n tin kɔ thil ram thil lat. Riɛk naath. Nɔmɔ thuɔ̱k. Ɛ thuɔ̱k ɛ nɔmɔ. So kɔn ci kɔn riɛŋ, kɔn thil mi jiɛ kɔn ɛ kumɛ. La mɛn kärɔaadɛ mɛn tëë kɔn ta̱mɛ. Wee kɔn ɛ kulɛ luaar kumɛ la nyuur kɔn ɛ kɛɛl. Ku kɛn kɔn ɛ ciɛŋ jiɛk ruut kɔn ciaŋ jiɛk dee kɔn dak ciɛn ɛ nɛy ti dak tɔ. Ɛ jɛn kärɔaadɛ, ɛ jɛn kuɔlɛ cɔl ɔ tëë mi kam kɛ naath. Pur ram ni kɛ wee purɛ. Nɛy kɛl lɛt kä lo̱ŋ cuk kɛnɛ Mathiaŋ lɛt kä humanitarian agencies. Humanitarian agency cikɛ nööŋ kumɛ. Yɛn nɛy ti lɛt thi̱n liɛŋ jaak gɔaa wä ji̱th kädun. So ji̱n mi ŋi̱i̱c mi cɔal i̱ humanitarian agencies. So kɛn agency ni tɔ̱ jiɛn kä USA kɛn European Union. So nɛy tɔ̱ la kɛn jiɛn la wä go̱r gua̱th nɛn tin ca lo̱k kumɛdiɛn tin ci da̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci kɛn wi̱i̱ a luäk ni nɛy tin te kä kumɛ kɛ kumɛ tëë kɛ kuak. But nɛy ti ci kumɛ kä kulɛ lo̱k kɛ nɛy ti lɛt la kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la guic bi kɛn kɛ wä kɛp bi kɛn kɛ moc kɛ ŋa̱t gua̱a̱n lat kɛ mal. Bi kɛn wä mi luäk kɛn kɛ dee kɛ li̱w kɛ juath kɛnɛ buɔth. Mɛn mi a mal lat yɔ bi kɛn kɛ luɔc wi̱c. Bikɛ a kɛ lat mal lɔ kɛ kɛn wä kɛ mi rɔm nɛy ti la wä kɛ nɛy kɛn kɛ moc kɛn kɛ ŋɔak. Cikɛ ji̱ kumɛ la ka nööŋ. Ɛn tɛɛ la ka nööŋ yɛ köökɛ yɛn a ali. Ala yɛn kɛn yɛn gɔ̱a̱r. A lat yɛ gɔ̱a̱r. Cäŋ ji̱n PhD mi nuɔɔr. So kɛn gɔ̱a̱r. Mi kui̱ ji̱ blood agency kɛn nɔmɔ. Lɛt kä organization ba i̱ min ji̱ kumɛ. I̱ mi wi̱i̱ gak kɛ kumɛ ba i̱ woc thi̱n. Kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kä kɛn gɔ̱a̱r. But ci grade ni ku ci kɛ lat pa̱ny ci graduate kɛ puɔ̱ny in di̱i̱t, but kɛn mɛn gɔ̱a̱r kɛn in liŋ. Kɛ mɛn gɔ̱a̱r i̱ ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱c, bi duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c in ɣöö nɛ lat ɛmɛ bi nikɛ. Kuɔɔr ji̱ nɛt wi̱ nith. Bi kuɛn kä guideline ni kɛ kɛn principle kɛ. Inɔ. So mi lɛt i̱ guam i̱ ka̱n i̱ discipline thi̱n, kä ci discipline kɛ yɛ kuɛn, ci origin ci kuɛn, background ci ŋäc, so ji̱ ram useless. Agency ni kɛ nɛy ti jiɛn ti la wi̱i̱ a luäŋ nɛy ti cuc ci kɛn wä kɛ tet kum. Ɛ cäŋ yɛn ɛn ta̱a̱ yɛn nɛy ku lɛt kä organization tɔ̱ kɛ yɛn rebel. Kɛ ɣöö lɛt yɛn ni kɛ ɣöö yɛn nɛy ti da̱a̱p ti ci da̱k. Lo̱k yɛn kumɛ. Jɛn ku lɛt yɛ ka̱n te ni wä kä agency ni. Kɛ yɛn rebel. But ku yɛn kumɛ support kɛ ɣöö kumɛ yɛ ka̱ŋ kɛ yɛn nɛy kɛ ti no̱o̱ŋ kɛ. Kumɛ thilɛ mi bɛ lɛt kɔn ɛn kɛl kumɛ Salva Kiir Mayardit. La wec ɛmɔ mi wee kɛn i̱ Kuoth luäk ni kɔn bɛ raar tet kɛ Salva Kiir. Ba rup. Ci mëë cia yak nɛn ci yak wä ni ji̱ Jubɛ ni ji̱ capital city kä. Ɛŋu nɔmɔ ɣöö ca wec ca dɔr. Kɛ ɣöö thilɛ thara in ti gɔw, thilɛ karab in ti ŋuan, thilɛ ŋu wä ŋɔak mi duŋdiɛn lia̱a̱ mɛ ba rup ɔ bi ben guɔ̱r ji̱i̱dɛ la bikɛ na ben joc bi na cieŋ kɛl kɛ ley dɔa la ca dɔr. Kɛ ɣöö thil ram lät ŋɔak wakä mi latkɛ ni ɣöö mi tɔt jek bɛ ɣä kɔk ni mac wiaa nak nɛy ti kä nuɔɔrä, wiaa nak nɛy ti kä nuɔɔrä. Kä wëë mi dee kɛ kuak dɔɔr wëë rɔɔl lät kä ti ŋuan ti jɛn i̱ bi guut ɣaa ben la ti kuak ɔ ti tekɛ thi̱n. Ci kɛn bi thuuk tɔ̱ dee kä kulɛ jiäkni ti bi guut ɣaa cop. Kä bɛ dee ni wec kɛɛliw. So ti ti dee lat yɛn ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti a lat a lo̱l kä kɛ dueer go̱o̱rɛ jɛ kɔn Gaa-jaak banɛ guic thi̱n a gɔaa kä lo̱l ba ka̱p cuɔ̱ŋ kä ti la̱tɛ ba la̱r ɣöö ci nɛy lo̱k. Bi nyuur kä kumɛ nyuur kɛ nɛy diaal kä kumɛ an kua ruacɛ ba buɔydan ŋa̱c kɔn Gaa-jaak ni ɣöö canɛ lo̱k a lo̱l ku ruac kɛ ruacdɛ go̱l kä mi ŋäcni jɛn. Bɛ ku ben kɛ buɔ̱mdɛ bɛ ku te thi̱n kɛ buɔ̱m a lät ɛmɔ kɛ buɔ̱m mɔ cäŋ bɛ thuuk gua̱a̱ bi na wä thi̱n bi raan la̱r. So agenda mɛ daa agenda mɛ nhiam, agenda mɛ rɛwdɛ. Kɛ nɛy ruac ti kɛ nɛy ruac in gua̱a̱m mɛ ti la raan a lar mɛn ɣöö kɔn cie ŋak. Mi ku kɔn IO support so dee jɔɔc kɔn dɔaar ram mi lar ɛ bɛ IO support ɛ dɔaar ku kɔn rɔ näk kärɔ. Ɛ la mɛn bä lar yɛ ti mi ca lar i̱ lɔɔk in a rɔ näk kärɔ ca lat bä rɛy ji̱ kɛny Gaa-jiök in a rɔ näk kärɔ. Kɔn ci min la na lät ji̱, we have no choice. Thilɛ kɔn choice gɛr ɣöö banɛ nɛy tin dɔaar ba ji̱i̱dan banɛ rɔ näk kɛ. Jɔ̱ɔ̱n ci Kuoth kɔn luäk kɛ ɣöö te kɔn kui̱ cuŋ bi dɔaar bikɛ thuuk bi nɛy ti tɔt ti pɛl bikɛ lɔt duɔth bikɛ nuäär lɔt rɔm thi̱n bi naar lɔt dieth. Thilɛ ro̱o̱m ba param mi dɔaar i̱ a ca näk kä nööŋɛ mi jiääk mi bi na yar mɛ run ti te jɔk ti. Thilɛ wei. Kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛn ɣöö wä na kä ja̱a̱ŋ ci rɔ̱diɛn min kap thi̱n la kɛ la ja̱a̱ŋ tɔ ba ku lɛl di ba kɛ bɛl di. Thilɛ gua̱a̱ ba bɛl kɛ ba dhil juɔcni kɛ ji̱ ja̱a̱ŋ ni yɔn a ko̱riɛn dɔ̱ŋ ba yo̱ juɔc kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl ba yo̱ näk kä wa näk kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ ɣöö mɛ raan kui̱ mi ci ma kui̱du. Kulɛ ɣöö ben yɛn ji̱ tɛr i̱ ɛ raandun i̱ ɛ gua̱n tɛɛrun yɛn na dee i̱ kulɛ mɛ pal ŋu. Kä ci na ci rɔ introduce rɔ gua̱n tɛɛrun mɛn ku kɛ ruac kä social media liŋ nɔ bä wi̱c mɛ bä kɛp ni kɛ buɔ̱m. Thilɛ mi cɔal a i̱ ɣöö bi te gua̱a̱m ci mɛn la ruac lat kɛ gua̱ndan ma bä dhɔl ma bä dhɔl tin lat ɛ liŋ kɛ puc. A i̱ ɣöö ɛ duŋ dɔk i̱ bä na wä ni kɛ dɔk ɛ puc Riɛk Macar ɛ dɔk. Dɔk Salva Kiir raan Bɛr kɛ Dhɛl. Dɔk kɛn Bɛr kɛ Dhɛl ŋa thiee kɛ wut mi cɔal i̱ ma bä dhɔl ram mi thiee kɛ mɛn diaal däman ram mi raan dɔk. Kä bɛ tiw kɛ ram mi Bɛr kɛ Dhɛl mi ja̱ŋ. Ɛŋa la däman ɛn dee cuɔ̱ŋ kui̱dɛ mɔ. Mi lat kɛ nɛy köö thiëëk nɛy kɔn ŋak. Köö lat ɛ kä ɣöö dɔk nan ɛ kä wän kä bɛ tiw. Kä Salva Kiir mɛ tëën mɛ raan ɛ tëën ɛ thok dɛ gɔl kä. Ku ɛ lɛ ɣöö ɣöör ŋu. So nɔmɔ ɣöö lat ni ti cɛ liŋ. Pek pek kɛ riɛn mi lar bi yio̱w ben. So nɛy dee ɛn tɔ̱tɔ̱ dee ku lel ŋu. Dee na dhil näŋ rɔ kä köö ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö wä na kä ŋa̱t raan mi rɔm ji̱ lɔ̱ŋ kä ci jiök wurɛ cuɛ rɔm. Ram mɔ mi kɛn ni nyieny ɣɔn jɛ ka̱n puɔ̱ny bi thiap. Cɛn bi luɛɛŋ kä wëë mi ŋak ɣöö rɔm ji̱ la yɛn nyieny yɛn jɛ cäŋ rɔm ci ɣöö pal kɛ ɣöö bi ŋa̱c tëë mi dɔ̱ŋ lot nɛ go̱o̱r ni ɣöö kaap gua̱a̱r ram mi. Dee kuan nɛy ti ku duany pa̱ny na mac. Cuɛth kɛn tiɛc ni kɛ tetkiɛn. So we have no choice. Banɛ dhil yiëth kärɔ. Ɛ ci ma lɔw kärɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ bi tuɔɔk guänh diaal bɛ tuɔɔk thi̱n kɛ ɣöö duɔɔr ŋot ɛ bɛ tuɔɔk ba wee lɔŋ kui̱ bɛ tuɔɔk kui̱. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ cia jiɛk bi pal. Kä i̱ nuɔ̱ɔ̱r mɛ lat kɛn i̱ kɛn bɛ pal mi kɛn succeed. So mi nyuɔ̱th ɣöö yɛn ɛ la lar nɔ. Pal, pal, pal jɛ na näk ro̱o̱diɛn. Cɛ kɛ ram mi ŋäc ŋɔak ba bɛ ŋa̱c mɛ ca ŋa̱k näk ɔ. Ca buar kɛ ɣöö nak jɛ kui̱ ja̱a̱n ɛ history mi jiɛk bɛ rɔɔd woc bɛ loc kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ram dee ma regret. So ci ram mi gɔaa. Duɔ̱ɔ̱r mi ci mɛk ɛn ɣöö bi te thi̱n, bi te thi̱n for life. Ci ram mi wut. So ci wä mal give up. Unless ca i̱ moc kɛ kɔn bin mi di̱i̱t mi ca lat ɛ nɛy ti ŋuan. Kä jɔɔc ɛ gɔaa ni wä ci nɛy ti ŋuan bä ci duɔth ni ji̱n kärɔa dɔ̱r di kulɛ wä kɔn nath. Cu bi mal te ni nhiam kä ɣöö di mal give up kä köö mi duɔ̱ɔ̱r bɛc bi rɔ cu ri̱t kɛ pɛth. So nɔmɔ la ya nööŋ ɣöö ba i̱ dhɔl ca ya guic kɛ bi mɛn thil i̱ confident. Nɛmɛ ɛ riɛk. Kä riɛk ɛmɔ cɛ bi mal thuk puɔ̱nydan kä nɛy di bi thuk kui̱ kɔn kɛ. Cuanɛ päl wee i̱ bi kɔn bypass i̱ kɔn ko bypass a wee thil nɛy di bi wee luaŋ jɔk kä kɔn kä gaat kɔn. Nhiam nhiam, sorry. So canɛ kap cuɔ̱ŋ ni kɛ generation dan mɛ ɛn duŋ jaani ko mi ca lat kɛ long time kä bɛ proceed for a long time. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn cuarɛ kɔn lɛl ciɛ dee kɔn fail mɛn dɔ̱diɛn ɣöö la ɣöö kɔn mi lar kɔn ɛ ci kɔn ko̱r bi tɛɛr kɛ ciöt mi cɔal a ɣöö. So thilɛ kɔn gua̱a̱r dɔ̱diɛn banɛ ko̱r tɛɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mëëdan bä ca ɣɔn kɛ ɣöö a ɣöö lɛl päl ɛn a ɣöö Kit Gua̱a̱ŋ. Ɛ Riɛk Macar lɛl gɔ̱r ko̱r lɛl ɣöö tɛɛr kɛ Kit Gua̱a̱ŋ dɔ̱ bɛ lɛ pa̱a̱th kɛ ɣöö la riɛk na pen ɣöö yiëë na. Ci na ɣöö kɔɔr wut mi yal gat wec duäl kɛnɛ wut lony thaboor. Ca Kit Gua̱a̱ŋ ɣɔn te gat i̱ däk piny te wut lony ci jɛn ilɛl ben cɛŋ ben waŋ rɛy lɔɔkä kä näk ɛn a Fangak kɛ jɛn Kit Gua̱a̱ŋ i̱ dan i̱ kula dic te min kula tɛɛt. Ma bä dhɔl. Ani kɛn ji̱ Kit Gua̱a̱ŋ ci kɛn dundiɛn ko̱r kɛ na ti la go̱r kɛn wä däk kɛ rɛy lɔɔkä. Ci rɔw ri̱t la wä lɛl wut riɛn rɔ la bɛ näk ni kɔn, but a ɣöö kɛn ɛn cok ɛn wä bet nuɔrɛ nak kɛn rɔ ni riɛn nuɔrɛ bɛ wee nuɔrɛ nak. La jiɛn ni ram kɛl jiɛn te rɛk bɛ wä bɛ rɔ mat kum. Bɛ ci wä ben la ja̱ cɛ wä ben kɛ title a ɣöö nɛ ti ci wä ben la wä bä kɛ la puɔ̱nydiɛn pa̱ny ram la bä kɛ di̱i̱t mɛn ca kulɛ moc mɛc kɛ kui̱ a ɣöö mëëdan bɛ wä ben. La cɛ wä kɛn kɛ opposition cɛ wi̱i̱ a ram mi dun nyuuc ca ɣän rɔ puɔ̱ny kua̱r ni Salva Kiir la ca raandɛ. Cɛ dhɛɛ la baŋ. Mɛn dɔ̱diɛn bä mo̱o̱ kɔn ko̱r wä tɛɛr la kɔn kärɔ̱dan. Ɛn ɣöö ban ko̱r wä tɛɛr a ɣöö ku thil kuan ɛ tɛɛr la nuɔɔrä bi kɔn terrorist. Ko̱ ba kɔn thiec ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n mɛn go̱o̱r yɛn ɛŋu. Ɛ yɛ kɔn opposition ba lo̱ŋ nɛn ɣöö cäŋ nɛ jiäk. Kä wa kä kumɛ dee kɛn mi cɛ ben kä ram criminal jiäk dee dhil käp. Kɛ thilɛ mi go̱o̱r yɛn ci yɛn go̱o̱r ɣöö bia kuäär gɛr. Yɛ wa kɔn go̱o̱r jiök gɛr a kuäär ŋa bi kɔn kuany kä thilɛ kɔn party. Ba ŋa kuany ŋa ŋuŋ wer kuäär ba kä kɛbɛl ni thil kä ŋa̱t kä bumɛ ni ba thil party. Ba lɛl ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kua ba party kulɛ wä create gua̱a̱n ci thiec kulɛ ben kä ya kɔn näk kɛ long time. So nɔmɔ kɛl bia ŋa̱c ɛ gɔaa mɛ dɔ̱diɛn ɣöö ji̱n mi ca dämuɔr juɔc wi̱c kä ba ilɔ jiö ji̱n kä bi duɔth la lar jɛ ko̱ cɛ duer lat a wä. Mi ci rɛ guic jɛ duer mɛn cɛ lat. Kä ba ilɔ jiö wër kɔɔr ba ilɔ cieŋ jiɛ kä go̱r ɣöö wi̱i̱ kɔɔr dee wä kɔɔr. Kɔn ci a ɣöö ca juuc ni ji̱dan. Kä ca puɔth ci kɔn cɛ puɔth ni kɔn bia dee kɛ bia kua support. Juɔc kɛ ni kɔn rɛy a ɣöö a kum a ko̱ näk a nuɔɔri diaal mɛ ram mi ci te ka a ɣöö i̱ ji̱ raan a ɣöö ci nɛ diaal ci rɔ ci wi̱c cath. Jɛn kua a ɣöö, sorry, jɛn kua a ɣöö kul te nuɔɔri te ŋuan kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ wiaa kɔɔr Riɛk Macar kɛ ɣöö raandun cua duɔth ka kudɛ. Kä jɛn te interview in dit la lo̱o̱ liath thiec kɛ thiec ni jiäk ti kɔn. Thiec kɛ ni naan ni kɛ ɣöö dee raan kɛc dee wä. Lo̱o̱ kɛ kä kumɛ wa wuɔc ɛ ro̱o̱dun cia guäth in dee ja̱a̱ŋ lɔr lɔr kɛ ni cia ril. Kɛ liɛm. Kä yɛn nɛy ti thar ɛ wun ti ca ŋɛth ɛ gɔaa. But kɛ ɣöö tëë ram la lim mi ci lim bä tëë lim in di̱i̱t la lim ɛn ca kuɛth bɛ ŋuɔt lim raan mɛn bi raan ŋɔ̱a̱ŋ bi raan kueth kueth di̱t mɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ ka̱n mɛn pen jɛ bi ka̱m. Kä ram mi guui mi la guic ba dak bɛ guic ma bi na ŋɔaŋɔ ba moc kɛ duɔr jɛn cɛ ni ɣän ni te kä SPLM a ji̱ ti nuɔrä cɛ kɛ guɔy ti guic ti lo̱k jiɛn. Kä da̱a̱ kɛ na ma bi na ŋɔaŋ ba gat ni te ci kä na ŋɔaŋ guic gat ɛn dɛy dee ran dɛy wi̱i̱ kuan kamä kɛ kuan. So jɛn duɔɔp ɛn mɛn tekɛ nɛ kɔn tin te ka yi mi nyuɔn ɣöö ci kɔn dee tɛn ɔ kɛ kɔn bi mɛn accept ɛn ɣöö dee ja̱a̱ŋ i̱ kɛ bä kuan surrender ja̱a̱ŋ bä bi kɔn cieŋ jiɛk muundan cɛ bi gɔaa. We are in this one kɛ ɣöö ci kɔn bi accept banɛ dhil tekɛ party mi ku kɔn support. So nɔmɔ jɛn dee luäk yɛ mɔ kɛ ɣöö yɛn cua lar ɛn ɣöö ɛ dɔr ɛn ɣöö kua ŋa̱t ɛ support cua lar bä ɛ dɔr ɛn ɣöö näk naar ɣöö bi naar dhil näk ram wä rɛ ɣöö kak nhiam ram guan dueer mi ci naar näk ku rɛ ɣöö kak thi̱n cua näk ba näk. Mi luaŋ jɛn näk bi duɔ̱ɔ̱p ɣööŋ. So jɛn dee lat yɛn ɛmɔ mɛn dɔ̱diɛn assassination gat ɛmɔ ca̱r lat kɛ mɔ ɛ thuɔ̱k. Ca lat ɛ peny di ŋuan kä ca lat bä ɛ dämandan ɛ guandan ni dɛn uncle. Kä tiɛk ja̱a̱ŋ. Mɛ näk ni nɛ kɔn näk ni ja̱a̱ŋ tëkɛ la ɣöö ɛ gɔw dikiɛn. So mɔ kɛ nɛ mɔ kɛ kɛ dul wal da̱ŋ kä bä gua̱th diaal wä thi̱n ni nɔ kä da̱ŋ kä mi̱th cam kɛn ɣöö tëë lun dit ni mi̱th kɛ thi̱n. Ɛ ja̱a̱ŋ kä ja̱a̱ŋ cɛy-tan tëë ca̱a̱p ŋuan cɛy-tan ca̱a̱p pɛl kä ɣöö dee mi jiɛɛk lat dit ŋuan kɛ. Ɛ jɛn ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔm ni rɛɛ ko la Kuoth ya jiök na cikɛ nɛɛku lo̱k kɛn mɛn lɛti bi Kuoth jiök gɔaa mɛn kɛ ɣɔn bɛ mi ci kɛn ben kä bɛ na moc kɛ ti jiɛk ti bi na moc rik. Ɛ jɛn ta̱a̱ ja̱ŋkä. So nɛ kɔn diaal mɛni nɛy ti kua̱r ruac ti bä lo̱r gar Kuɔth ni ran ka guic ci tëëk mi cakä traumatize kɛ jɛ la ci ŋi̱thdiɛn ci jiɛk ci ka nɛy ti li̱p ni lia̱a̱ cakä luɛŋ. Mi nyuuth nɔ nɔmɔ. Mi ci kɔn dee guic ɛn ɣöö dee wi̱cdan dee kɛn ɛ ti cuŋä cɛ tëë nɛy ti gak i̱ ɛŋu lat kɛ ɣöö dee Riɛk Macar näk ɔ ci thuɔ̱k ti nɛmɛ nɛnɛ cua gak. So can lat ni ɣöö köö cɛ ku jɔɔc ɛn ɣöö assassination jaathin dee ben kɛ dup ti ŋuan cɛ mɛn ca lat yɛ wut ɛmɛ. Kɛ ɣöö ba lat kä public, bi public bɛ te awareness. Kɛ ɣöö run mi ɣöö te mi ɣöö gat Macar jɛ ku jiäkni la ɣöö li̱w kɛ juey ku ba cu ŋa̱c lueeŋ ɛ ja̱a̱ŋ ba mɛ dee lat kä ja̱a̱ŋ ba cu lat. Mɛ dee kɔn lat mi ca Riɛk Macar ca nyɔk mat kɔr ga̱a̱c tut ba cu lat kä ja̱a̱ŋ a cäŋ li̱w ɛ juey ba ŋa̱c ɛ jɛn ruac i̱ ca ŋa̱c ɛn ɣöö plan ɛ lät kɛn kɛ ɣöö ci kɛn jiɛn baŋ jiɛn kɛn ɣöö dee Riɛk Macar lɔ näk kä yɔc wec lɔ wuɔp dee kulɛ kɛn dee kulɛ wä ben ci ci kɛn te thi̱n kiɛ dee wä tekɛ safe place. Mɛn mi ko̱r rɔ ruakä rɔ ci dee lɔ yiëth kɛ na dee kɛn order dee yiëth. Kɛn ci thil ko̱r dee kɛ cu luc wi̱c mi kɛn ŋa̱c ɛ li̱w. Ko̱r nɔn tëë mi kɛn dhil la̱t ko̱ raan di raan käw baŋ cɛn yɛɛr mɛn tɛɛ dee raan ben rɔ woc kudɛ dɔɔp yɛɛr lɔ li̱w kä thil mi cɛ lät kä. Daa ɣöö tëë mi cɛ lät kä mi ŋäc yɛ bi lɔ tuɔɔk dee rɔ kulɛ tiɛ jɔk. Kɛ bɛ lɔ tuɔɔk cɛ bɛ lɔ li̱w cɛ te thi̱n. So this ɛŋu dee wec ba̱ny piny kɛ jɛ mɔ kä ba̱ny kɛ ram mi ca lony piny i̱ tëë yieen kɛ ba̱ny jɛ piny kɛ rɔaadɛ. Jɛn ɣöö cikɛ duɔɔk dee lat kiɛ cikɛ duɔɔk lat. So nɔmɔ banɛ guic. Mi nyuuth ɣöö bi public bɛ te awareness gɔaa ni ɣöö lat kɔn kä publicly bi public bɛ ŋa̱c kɛ nyin kɔn kua translate ɛ nyɔk. Bi nuɔɔri bikɛ te awareness kä mɛn tuɔɔk ɛ ŋu bikɛ rɔ rialikä. Mi wee te mi wä tuɔɔk ba cu ŋa̱c jɛn ɛ ca lat bi na cu jiɛk la ready banɛ rɔ cu näk ɛ kɛ ja̱a̱ŋ mi jɛn cäŋ final kɔn bi cu jiɛk ɛ bɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋa̱c jɛ dee dhil jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ pal mɛ bar kärɛ guäth ci kärɛ bar thi̱n i̱ jɛn kɛn guäth in dee ko̱r te ni thi̱n. Bɛr kɛ dhɛl mi dee da̱k kɛ li̱w bɛ thil raan kɛn Bor. Dee ji̱kɛ dee wet lɔ̱ŋ kä border country ni kɔ̱kiɛn. But ci kɛn a kulɛ ŋa̱c a tɛk kɛn dɔɔp mɛ la nuɔɔr te wu nuɔɔr weŋ a pɛr ci ni na nyuɔɔr ci ɛ gɔw. Riɛk Macar ta̱a̱ nhɔk jɛ a nuɔɔrä. Cirɛ ta̱a̱ gat kɛn man. Mɛ la man gat kä a ŋäcni gua̱a̱th tëë thi̱n i̱ gat a wiɛɛni mi ɛ gat thi̱n mi lueth bɛ ŋa̱c ja wiɛɛni kɛ thi̱n kɛ. So jɛn feeling kua Riɛk Macar feel kɛ jɛ na rɛy lo̱cnikiɛn mɛ nyuur na an tamɛ ci du na nyuur nhɔk kɛ kum cɛ gɛy na ko thil mi wee te mi wä tuɔɔk ko mi nhɔk mi ca yar la ra ŋot ŋa̱ny. Bi rol ja̱a̱n bɛ dak kɛ liw ba nyɔk ni ɛ loc thi̱n bec kä population a bi liw ni bɛ leny duŋ ga̱a̱c tuut ɛ dan. Bi nɛy ti ŋuan bikɛ liw kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Sɛp pili dhɛ gulɛ jiɛn ŋa̱t ko dɔ̱ dee foreigner troop dee nöŋ dee wec ben gaŋ Juba ma ku kɛ rot lɔ bar thi̱n cu guäth ti kɛn guäth dee kɔn ma̱ŋ ni ko mi ci kɛ riɛk näk. Ja̱a̱ŋ kua mi ca pa̱nykiɛn jek official ba nɛɛkiɛn ci mandiɛn dɔŋkiɛn kɛn gaat ba kɛ wä näk. Kä ba ɣɔɔkiɛn naŋ. Bi ro̱l bɛ da̱k mi nhɔk kɛn mɔ dee wec jiɛk. Ci kɛn kulɛ ŋa̱c. Ɛnɔ ci kɛn ŋa̱c kɛn dɔ̱k bɛ tiw kɛn control kɛ liw. Kui̱ kɛn ɛ ɣöö ka riɛk ni näk jɛn gɔaa kä mɔ kɛ ŋa̱c jɛ raan ja̱a̱th ci ji̱n ba lony tha̱a̱n ɣä ba lony thil ŋu nyuɔ̱ɔ̱n ni mi̱eth ni kam lɛ rɔ kum. Ɛnɔ dee duɔ̱ɔ̱r nyan tɛ bɛ wi̱cdiɛn gɛy gɛy. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn dhil lar ɔ dee wi̱cda ti cuŋ ci dee rɛn wä lat jɛ i̱ Riɛk Macar go̱o̱r go̱o̱r lɛl ji̱n ɛmɛn mi raan duɔ̱ɔ̱r dhil liŋ bɛ ben lat a ci dual. Ci nɛ lo̱k kɔn jɛ a i̱ ɣöö ko awareness ko ba i̱ ɣöö bä rɛl rial bɛ ŋa̱c in ɣöö jaat kuääriɛn jaat kua assassinate ɛŋu bi kɛn ɛ lat ɔ. Ci ma nuɔɔrä tin kula ji̱ gat kä a i̱ ɣöö bɛ ŋu lat mi wa kuäär assassinate ko bä rɔ guɔ̱ɔ̱r ba kuäär dɔ̱diɛn ba nyɔk ɛ näk. Dee nuɔɔr rɔ com dee ji̱ Equatoria dee rɔ com kɛ ŋäc kɛnɛ mi wee jiɛn liak kä gat Macar bä wä kä nathaniel wi̱i̱ yɛt ba nathaniel nyɔk go̱r duɔɔp ba näk. Bi na thuuk nɔnɔ. Mi gɔaa cɛn dee lar ni wä jiɛkɛ so bia wä nhiam yɛn nɛy ti latɛ ku bi kɔn tekɛ awareness nyɔk bä bi cieri man teny bä bɛ te awareness ko mɛ dee ben kɛ duɔɔp luäŋ kä bɛ tit ko jɛ ram kɛ tɛ kä gua̱n dhɔaarɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn te puɔ̱ny ri kɛ ti nuɔɔr ti nhɔk wä dee riɛk dee tik ko lät thuɔ̱k. So nɔmɔ dee lat yɛ kä agenda rɛw agenda in diɔ̱ɔ̱k dee nan cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö go̱o̱r ɣöö kɛn ti̱ti̱ bia kä wä ciɛɛr bia guic. Mɛn dee diɛn lat kɛ kui̱ nathaniel wi̱i̱ yɛt nɛy ti lar nathaniel wi̱i̱ yɛt. Go̱o̱r ɣöö wëë kä SPLM IG. So nathaniel wi̱i̱ yɛt ɛ tëëkɛ dup ti ŋuan ti guiɛcɛ duundɛ ɣöö cɛn dee lar bä bat. Tëëkɛ mi kualɛ guic mi cɛ dee wä kɛ jɛ. Nathaniel wi̱i̱ yɛt Diɛw jɛ mɛ jɛn bä dee ŋa̱c ɛn ɣöö ci ja̱a̱ŋ dee nhɔk dee pɛl jɛ ko̱ mi a kɛp dee yiɛn dee näk. Kɛ ɣöö tëë yɛ blood kä DC, so ca gɔ̱a̱r piny. Kä Washington gɔaa kä US. Ca gɔ̱a̱r piny ci ka history mi ci kɔr ja̱a̱ŋ ɣöö päl. Mi ca dee päl kɛ jɛ ja̱a̱ŋ cäŋ cɛ wä kui̱ ja̱a̱ŋ kɛɛl mɔ kɛ ɣöö ram mi ŋäc ŋɔak carɛ jɛ. Ci ma ɣöö lat kɔn ɛ jɛ kä social media. Cɛ dee wä kɛ jɛ. Mëë dan ëë kuɔl ɛ bar kä jiök bä mi ram mi te lɔcdɛ kä rɛw ni mëë cɛ ŋa̱c a rɛk yɛn bä simple kɛ Jubɛ juɔc kɛ nɛy tin ku rɛk support mi ci lar cɛ rɛk lo̱k ni walɛ ba bi luar. Dee cu lar bä rɛk lo̱k dee nyuur ci min te pa̱a̱r kuɔl thil ram dee lar duɔ̱n te dee muɔc ni lat kä government. Mëë bar rɔɔdɛ jɛn ɣöö lo̱k kum ŋɛɛ jɛ mɛ a rɛk yɛn ba yɛn kɛ cɛn bi nhɔk mo̱o̱n a ben kä bak juɛy cɛn gua̱a̱r bä ba̱ny piny jɛn ko̱r yɛn kɛ wee gua̱a̱r diɛn. Nɔmɔ bä thilɛ mi dee ja̱a̱ thiay. Inɔnɔ mɛn dɔ̱diɛn a kua wa ku thiay ci mi lat kɔn. So kɔn cuanɛ nɛm ɛn wa ku thiay i̱ cɛ te mi cɛ lat thiay. Nɔ. Ko̱mi kɔn wä nam bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wee run wee liŋ bɛ ciek go̱o̱r kɔn wä lɛt kɔn ingilɛp kä wee juɔr wuɔcɛ. Kä ɛ juɔr mi tekɛ bo̱o̱t ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛn wee mi ci Riɛk Macar tɛ guay wä thi̱n jɛn dee lɛt. Kɛ kɔn jay wee ca lɛt ni tribalist lɛt kɔn ni democratic thing. Mi nyuɔ̱n ɣɛn raan tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä according to board mi ji̱n vice president mi president jiɛn dee gua̱a̱r dhil gua̱l. Ca dee ti̱i̱t mɛ raan kä jiök mɔ kiɛ mɛ do̱r dɔ̱diɛn nɔ. Kɔ SPLM IO cɛ mɛ la lat kɛ ci duŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɔ. But wee ca nuɔ̱ɔ̱rä kɛ luɔ̱n taar kɛ dee a juɔc thi̱n diaal nuɔ̱ɔ̱rä yɛ wä thi̱n kɛ mi nak yɛ wiaa kɔ ram mi i̱ ci nɛ yɛ lo̱k kä faat da wiaa kä faat mɛ te raan duŋ thi̱n dee yɛn dhil gua̱l. But ɛ duŋ rol kɛɛliw mi cɔal South Sudan. So nɔmɔ nyoth jɛ nath ni lu yɛt cuanɛ dɛp. Cäŋ i̱ mëëdan ca kɔn lat ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëë a kɔn lat jɔɔdɛ jɛn i̱ go̱o̱r ɛ mac ɛ kuäär Riɛk Macar. Kä cɛ dee mac nɛ kuäär Riɛk Macar ɛ ɣöö acting mi Riɛk Macar dhil te mi ci jek ki cɛ wä gua̱th jɛn dee te gua̱th ɛmɔ thil ram mi dɔ̱ŋ dee kuany göl raar mi ci tekɛ bo̱o̱t. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn cuanɛ jɛ dɛp kɛ nyɔk bä canɛ political thing canɛ kɛ niɛk tëë nɛy ti politician go̱o̱r raan gua̱a̱th kä thim i̱ lat i̱ yɔ ca wee pen jɛ gua̱a̱th go̱o̱r bɛ wee ci ŋak thiay. Kɛ i̱ kɛn ka̱a̱cni. So kä nɛy tɔ̱ bä canɛ kɛ niɛk kɛ tëë nɛy tekɛ rɛw. Kɔn raan ŋäc ji̱ ram la duɔ̱ɔ̱r background tëë mi ca lät kä jɛ mi jiääk. IO ti cie man kä kumɛ dɔ̱ ca kiath cie man go̱o̱r ɣöö jiɛn kurɛ moc i̱ cap köön nɛ kɔn diaal jiɛn nani ɣöö cɛ nɛmɛ lo̱k riɛk cɛ nɛmɛ jɛn the same to mɛn ba lät bä kä nathaniel Oyet. Bi raan ram moc duɔ̱ɔ̱r bɛ jiɛn kä ɣöö cɛ nathaniel Oyet lɛ nɛn bɛ kac kä kumɛ kɛ ram bi a nathaniel Oyet cɛ kɛ go̱o̱r ɣöö dee na kulɛ kɔɔr kɛ run bi na ɣä kɔl piny. So cuanɛ wut mi luäk kɔn cɛ mɛ tëë raar ɛn ta̱mɛ jɛn kulɛ tek ɣöö ku Riɛk Macar lɛ tëëk ɛmɔ duŋ ci duun a biɛt lik cɛ mɛ na biɛt. Ci ca Riɛk näk.